Le couteau trancha l'air avec un sifflement sec, effleurant la joue de Lucas sans la blesser, mais laissant une traînée de peur glacée dans son sillage. T'es rien qu'une tache sur notre nom. Un déchet qu'on devrait jeter au fond de la Seine, hurla son père, les veines saillantes sur son cou rouge de rage. Tandis que Damien, figé dans l'ombre de la porte, serrait les poings jusqu'à ce que ses jointures blanchissent. Dans ce salon étouffant de leur appartement haussmannien à Montmartre, l'amour naissant entre deux âmes se heurta à la lame impitoyable de la honte familiale. Et Lucas sut, en cet instant suspendu, que le sang versé ce soir-là ne coulerait pas de sa chair, mais de son cœur brisé. Lucas courut dans les rues pluvieuses de Paris, le goût métallique du sang sur sa lèvre fendue se mêlant aux larmes qu'il ne retenait plus. Montmartre, avec ses escaliers sinueux et ses artistes bohèmes, n'avait jamais paru si hostile, chaque pavé glissant sous ses baskets usées semblait le propulser plus loin de cette maison où il n'avait plus sa place. 19 ans. Et déjà banni pour ce qu'il était, un garçon qui aimait les garçons. Un secret qu'il avait osé murmurer à son frère Damien lors d'une soirée arrosée au Moulin Rouge. Damien, son aîné de 5 ans, le roc de la famille, avait juré le silence. Mais les murs ont des oreilles, et les pères des colères explosives. Il s'arrêta devant un café au néon vacillant. Le Petit Noir. Un de ces troquets oubliés où les habitués sirotent leur expresso en philosophant sur l'absurdité de l'existence. Poussant la porte, l'odeur de tabac froid et de croissant rassis l'enveloppa comme un manteau usé. Il s'effondra sur un tabouret, commanda un café qu'il ne but pas, et fixa le reflet brisé de son visage dans le comptoir terni. Ses yeux verts, hérités de sa mère disparue trop tôt, étaient gonflés, ses cheveux châtains, d'habitude si soignés pour plaire à ce garçon du lycée qu'il n'avait jamais revu, collés en mèches désordonnées sur son front. Honte de la famille, avait craché son père. Ces mots résonnaient comme un verdict de la Cour de cassation, irrévocable et cruel. Damien. Où était-il en ce moment? Probablement encore au bureau, courbé sur ses dossiers pour ce patron impitoyable qui le tenait en laisse comme un chien fidèle. Damien travaillait comme assistant chez l'Étoile filante, une agence de publicité chic du Marais, où les comptes rendus se noyaient dans des cocktails de champagne et des négociations tendues. Leur père, un ancien ouvrier Renault reconverti en vigile aigri, méprisait ce monde de freluquets parisiens. Mais Damien y excellait, grimpant les échelons avec une détermination farouche pour subvenir aux factures qui s'empilaient comme des reproches muets. Lucas l'admirait. L'enviait même, son frère était le fils prodigue, le sauveur, tandis que lui n'était que l'ombre. Le fils gai qui osait rêver d'une vie au-delà des murs étroits de leur HLM rénové à la va-vite. Un tintement de cloche le tira de sa torpeur. La porte s'ouvrit sur une silhouette familière, Damien. Essoufflé. Son costume gris impeccable taché par la pluie. Ses yeux bleus, si semblables aux siens mais durcis par les responsabilités, balayèrent la salle avant de se poser sur lui. Luc. Mon Dieu. Qu'est-ce qui s'est passé? Il se précipita, renversant presque un plateau de verre. Lucas baissa la tête, la gorge nouée. Papa c'est. Pour moi. Pour. Tout. Damien s'assit, posa une main ferme sur son épaule. Un geste fraternel qui valait tous les discours. Il a pété un câble. Je l'ai vu partir en trompe du boulot. Viens. On rentre pas là-bas ce soir. Chez moi. À Belleville. J'ai un canapé lit défoncé. Mais c'est mieux que rien. Le trajet en métro fut un silence pesant, ponctué par le ronronnement des rames et les regards obliques des passagers. Belleville? Ce quartier bigarré où les odeurs d'épices maghrébines se mêlent aux graffitis contestataires, était le refuge de Damien, un studio exigu au 5e étage, avec vue sur les toits de zinc et les lumières clignotantes de la ville. Ils montèrent les escaliers en colimaçon.
Damien portant le sac à dos de Lucas comme si c'était une offrande. Une fois à l'intérieur, l'atmosphère changea. Damien alluma une lampe tamisée. Prépara un thé à la menthe, un rituel hérité de leur enfance normande. Quand leur mère les consolait avec des histoires de marins bretons. Écoute, Luc. Papa est inconfini. Il a ses démons. La crise. La mort de maman. Mais toi, t'es mon frère. Mon petit frère. Et je te protège. Quoi qu'il arrive. Lucas leva les yeux. Ému par cette déclaration simple. Presque rustre. Damien. Avec sa barbe naissante et ses épaules larges forgées à la salle de gym du quartier. Incarnait la force brute que leur père avait toujours prônée. Pourtant. Sous cette armure. Il y avait une tendresse que peu connaissaient. Et si je suis vraiment une honte? Si je ruine tout, murmura Lucas. La voix brisée. Damien secoua la tête. S'approcha pour l'étreindre un hug maladroit. Masculin. Qui sentait le savon bon marché et la sueur de la journée. Jamais. T'es courageux. Toi. Moi. Je suis juste un larbin qui vend des pubs pour des bagnoles de luxe. Toi. Tu rêves d'écrire. De voyager. Suis ça. Et fuck le reste. Cette nuit-là. Blotti sur le canapé. Lucas ne dormit pas. Les bruits de la ville au klaxon lointain. Rire d'ivrogne filtré par la fenêtre entr'ouverte. Mais c'était le souvenir de la lame qui le hantait. Pas le couteau physique. Non, celui-là était rangé dans un tiroir depuis des années. Vestige d'un passé violent que leur père invoquait comme un talisman. Non. C'était la lame invisible de la trahison. Damien avait-il vraiment gardé le secret? Ou l'avait-il laissé filtrer? Par jalousie. Par peur? Il chassa cette pensée. Damien était son encre. Mais au fond de lui, une graine de doute germait. Comme les vignes sauvages qui grimpent sur les murs de Montmartre. Le lendemain matin, Damien partit tôt pour le bureau. Laissant un mot griffonné, prends le temps. Je rentre à 20h. On mange des falafels chez Ali. Courage. Frangin. Lucas erra dans le studio. Touchant du bout des doigts les reliques de son frère, un poster délavé de Serge Gainsbourg. Une pile de vinyles de jazz manouche. Un agenda rempli de rendez-vous codés. Il trouva une photo glissée dans un tiroir, eux deux. Gamin. Sur la plage de Deauville. Riant aux éclaboussures des vagues. Un pincement au cœur. Il devait se ressaisir. S'habillant d'un jean slim et d'un pull oversize chiné dans une friperie de Pigalle. Il descendit dans la rue. Direction la Seine. Paris sous la pluie d'automne était un tableau impressionniste, reflets flous sur les quais. Parapluies dansant comme des pétales de cerisier. Lucas marcha jusqu'au pont des Arts. Ce pont des cadenas où les amours se scellaient autrefois en métal rouillé. Il s'appuya à la rambarde. Observant les péniches glisser paresseusement. Là, au milieu du tumulte intérieur, il se promit un nouveau départ. Pas pour plaire à quiconque, mais pour lui-même. Un texto vibra, Damien. Patron veut te voir. Urgent. Viens au bureau après-midi. Le cœur de Lucas s'emballa. Le patron? Cet homme qu'il n'avait croisé qu'une fois. Lors d'un dîner familial forcé, un type élégant. La quarantaine athlétique. Avec des yeux gris comme la tour Eiffel par temps orageux. Pourquoi lui? L'agence L'Étoile filante occupait un hôtel particulier du Marais. Avec ses façades Renaissance et ses cours intérieurs pavés de galets. Lucas y entra. Trempé. Se sentant comme un intrus dans ce monde de verre et d'acier. La réceptionniste? Une blonde sophistiquée aux lèvres carmin. L'escorta jusqu'au bureau du patron. Monsieur Duval vous attend. Duval. Évidemment.
Le nom résonna comme un écho distant. La porte s'ouvrit sur un espace minimaliste, bureau en chêne massif. Étagère remplie de prix de publicité. Et au centre, lui Antoine Duval. Assis dans un fauteuil de cuir. Un verre de cognac à la main malgré l'heure matinale. Lucas? Entrez. Asseyez-vous. Sa voix était grave. Veloutée. Avec cet accent du sud qui roulait les airs comme des vagues. Lucas obéit. Mal à l'aise. Évitant son regard perçant. Duval était l'incarnation du succès parisien, costume sur mesure. Cheveux poivre et sel impeccablement coiffés. Une montre Patek Philippe qui murmurait l'argent ancien. Damien m'a parlé d'eux. La situation. Chez vous. Lucas se raidit. Mon frère vous a raconté? Duval hocha la tête. Un sourire fugace aux lèvres. Il s'inquiète pour vous. Et moi. Disons que j'ai un faible pour les âmes perdues. Le ton était ambigu. Chargé d'une intimité inattendue. Lucas rougit. Sentant une chaleur monter malgré la fraîcheur de la pièce. Était-ce de la pitié? Ou autre chose? Ils parlèrent pendant 1 heure de tout et de rien. De la pluie qui noie Paris. Des expos au Louvre. Des rêves de Lucas d'écrire un roman sur les amours maudits de la belle époque. Duval écoutait. Vraiment? Ses yeux ne quittant pas les siens. Vous avez du feu en vous. Jeune homme. Ne le laissez pas s'éteindre. À la fin. Il glissa une carte de visite dans sa main. Appelez-moi si vous avez besoin. Damien est comme un fils pour moi. Et vous? Vous pourriez l'être aussi. Lucas sortit. Le cœur battant. Une étincelle nouvelle dans la poitrine. Ignorant que cette rencontre n'était que le prélude à une tempête qui engloutirait leur vie. Les jours suivants s'écoulèrent en un tourbillon prudent. Damien, sentant le vent tourner, insista pour que Lucas reste à Belleville. Papa boude. Mais il passera l'éponge. Comme toujours. Lucas hocha la tête. Mais le doute persistait. Il commença à envoyer des CV pour des jobs de serveur. Tout en griffonnant des nouvelles sur son vieux MacBook. Et Antoine Duval? Il devint une présence fantôme, un texto ici. Un café là. Pensez à vous. Lisez Baudelaire. Ça guérit les plaies. Bientôt. Les messages se firent plus personnels. Lucas? Flatté? Répondait. Ignorant le frisson qui le traversait à chaque notification. Un soir, après un dîner frugal de quiche Lorraine, Damien rentra tard. Les traits tirés. Le patron est sur mon dos. Il veut que je parte en déplacement à Cannes pour un client. Et toi? Ça va? Lucas hésita. Puis avoua les échanges. Damien blêmit. Fais gaffe. Luc. Duval? C'est un requin. Il collectionne les admirateurs. Le mot plana. Lourd de sous-entendu. Lucas rit nerveusement. T'es jaloux? Damien ne rit pas. Protège-toi. C'est tout. Cette nuit-là. Lucas rêva d'un pont en flammes. Et d'un homme aux yeux gris qui tendait la main depuis l'abîme. Le printemps pointait son nez à Paris, transformant les boulevards en un festival de cerisiers en fleurs et de terrasses bondées. Lucas avait trouvé un emploi temporaire dans une librairie du quartier latin, où il rangeait des volumes jaunis de Proust et conseillait des touristes égarés sur les mérites de À la recherche du temps perdu. C'était un havre. Ce nid de papier et d'encre. Loin des cris paternels et des regards suspicieux. Pourtant, chaque pot cigarette volée dans la cour arrière le ramenait à Duval, leur rencontre fortuite, un verre au Procope. Une balade le long du canal Saint-Martin s'était muée en rendez-vous discret. Chargé d'une électricité palpable.
Antoine Duval était un énigma enveloppé de charisme. À 42 ans, il avait bâti son empire publicitaire sur des campagnes audacieuses pour des marques de luxe. Mais derrière le magnate se cachait un homme brisé par un divorce récent et une enfance orpheline dans les Cévennes. J'ai appris tôt que l'amour est une arnaque joliment emballée, confia-t-il un après-midi, alors qu'il sirotait des kirs royaux sur une péniche amarrée à l'île de la Cité. Lucas? Les jours osis par l'alcool et l'excitation. Osa, et si on l'emballait différemment? Pas pour tromper, mais pour guérir. Duval le fixa. Un éclat sombre dans les prunelles. Vous me tentez? Petit. Leur premier baiser survint là, sous les arches gothiques de Notre-Dame. Fugace comme un souffle de vent, mais assez pour allumer un incendie. Damien, de son côté, sombrait dans une routine éreintante. Le déplacement à Cannes avait été un succès, un contrat juteux pour une villa de luxe. Mais Duval l'avait gardé sur la sellette, prétextant des erreurs mineures. Il me teste? Se plaignit-il à Lucas lors d'un dîner dominical improvisé. Ils étaient chez Ali, le falafelman de Belleville, entouré de la cacophonie joyeuse du quartier, accordéoniste gitan, vendeur de kebab, enfant courant après un ballon dégonflé. T'as vu Duval récemment? Demanda Damien, piquant dans son assiette. Lucas hésita, mentant par omission. Juste un café. Il est sympa. Damien ricana amèrement. Sympa? C'est un prédateur. Il m'a promis une promotion si je ferme les yeux sur ses écarts. Lucas tiqua. Quels écarts? Son frère haussa les épaules. Rien qui te concerne. Mange. Mais tout concernait Lucas. Désormais. Leur romance avec Duval s'épanouissait en secret, dîners intimes dans des bistrots cachés de Bastille. Nuit volée dans l'appartement haussmannien de Duval sur l'avenue Montaigne, où les draps de soie et les murmures en français ancien effaçaient les cicatrices. Antoine était un amant attentif, explorant le corps de Lucas avec une patience infinie, mélangeant tendresse et passion brute. Tu es ma lumière dans ce brouillard parisien, chuchotait-il, traçant des motifs invisibles sur la peau pâle de son jeune amant. Lucas, ivre de cette acceptation, se laissait aller, oubliant les ombres familiales. Pourtant, la culpabilité rongeait Damien. Son frère travaillait pour cet homme. Et ignorer cela revenait à trahir le lien sacré qui les unissait depuis l'enfance. La première fissure apparut lors d'une soirée à l'agence. Duval organisait un lancement pour une campagne de parfum. Essence d'interdit. Un clin d'œil ironique au thème de leur liaison. Lucas y fut invité en tant que « ami de la famille ». Un euphémisme qui le fit sourire. La salle de réception, au cœur du Marais, bruissait de rires fins et de cliquetis de verre, mannequins aux lèvres écarlates. Clients en smoking. Damien au milieu, servant de majordome invisible. Quand Lucas entra, vêtu d'un blazer emprunté à son frère, les yeux de Duval s'illuminèrent. Viens ici, mon étoile. Un baiser sur la joue, innocent en surface, mais chargé de promesses. Damien les vit. Son visage se ferma comme une porte claquée. Plus tard, dans les toilettes aux miroirs opulents, il coinça Lucas. C'est quoi ce bordel? Toi et lui. Sa voix était un grondement bas, mêlé de fureur et de peine. Lucas balbutia, c'est réel. Damien. Il m'aime. Son frère le plaqua contre le mur, les mains tremblantes. Il t'utilise. Comme il m'a utilisé. Pour monter. J'ai dû. Des choses. Des faveurs. Et maintenant. Toi.
Les mots tombèrent comme des pierres, Duval avait profité de la vulnérabilité de Damien. Des avances repoussées mais tolérées pour la carrière. Je l'ai supporté pour nous. Pour payer les dettes de papa. Pour ton avenir. Et toi? Tu te jettes dans ses griffes? Lucas? Le cœur serré. Repoussa son frère. C'est pas comme ça. Il est différent avec moi. Damien s'éloigna. Les yeux humides. T'es naïf. Luc. Et ça va nous détruire tous. La soirée se poursuivit en un kaléidoscope flou, toast hypocrite. Musique lounge. Regard volé. Duval, sentant la tension, entraîna Lucas dans un bureau adjacent. Ton frère est jaloux. Laisse-le. Nous? C'est nous. Ils firent l'amour là. Sur le bureau jonché de moodboard. Un acte fiévreux. Presque violent. Qui scella leur dépendance mutuelle. Mais au petit matin. Rentrant à Belleville avec Damien dans un taxi silencieux. Lucas comprit que la trahison avait déjà commencé, non pas la sienne, mais celle du destin, qui tissait ses fils invisibles autour d'eux. Les semaines suivantes furent un tourbillon de mensonges pieux. Lucas continuait ses visites chez Duval, prétextant des entretiens d'embauche. Damien, distant, se murait dans le travail, acceptant des heures supplémentaires pour éviter les confrontations. Leur père, de son côté, avait envoyé une lettre laconique, « Reviens quand t'auras changé ». Lucas la déchira. Mais les mots s'imprimèrent en lui comme un tatouage indélébile. Il se réfugia dans l'écriture, tapant frénétiquement sur son ordinateur des fragments d'une histoire, un frère trahi par l'amour. Un patron qui vole les âmes. Duval encourageait cela, finançant même un cours d'écriture créative à la Sorbonne. Tu as du talent. Mon amour. Laisse-moi t'aider. Mais l'aide à un prix. Un soir, après une dispute avec Damien, t'es en train de nous vendre aux enchères. Lucas trouva un dossier sur le bureau de son frère, des emails compromettants entre Duval et un client. Des pots de vin masqués en commission. C'est pour ça qu'il te garde. Luc. Pas pour ton joli minois. Mais pour me tenir en laisse. Damien avait fouillé. Motivé par une rage protectrice. Lucas, horrifié, confronta Duval le lendemain. C'est vrai? Antoine soupira, allumant un cigare cubain. Le monde des affaires est sale? Chérie. Mais pour toi. Je changerai. Promis. Un mensonge sucré. Que Lucas avala. Car l'amour, même toxique, est un opium puissant. Le conflit couva jusqu'à l'été. Quand Paris s'alanguit sous la canicule. Damien fut promu aux ironies du sort, grâce à une faveur de Duval impliquant Lucas comme alibi innocent. La famille se réunit pour une réconciliation forcée au Père-Lachaise, près de la tombe de Oscar Wilde, ce poète maudit que Lucas vénérait. Leur père, adouci par le vin rouge, tapa dans le dos de Damien, « T'es mon fils. Toi. » Lucas, en retrait, observa la scène avec un détachement croissant. Était-ce cela? La normalité? Une façade craquelée sur un vide béant? Ce soir-là, seul avec Duval dans une suite de l'hôtel de Crillon, Lucas craqua. Je me sens comme un pion. Antoine l'étreignit, ses mains fortes apaisant les tremblements. Non. Tu es le roi. Et moi. Ton fou. Ils rirent, puis pleurèrent, fusionnant dans une étreinte qui effaça les doutes. Mais dehors, la tempête se préparait, Damien, rongé par la jalousie et la culpabilité, ourdissait un plan pour exposer Duval, ignorant que cela briserait Lucas en mille éclats. L'automne revint avec ses feuilles rousses et ses vents frisquets.
balayant les boulevards comme des regrets oubliés. Lucas, désormais inscrit à ses cours à la Sorbonne, se surprenait à exceller, ses nouvelles. Imprégné de la mélancolie proustienne et de la rage baldwinienne, un clin d'œil à ses lectures américaines volées en ligne attirait les louanges de ses professeurs. Vous capturez l'essence de l'amour interdit avec une maturité rare, lui dit Madame Lefebvre. Une critique chevronnée aux lunettes en écaille. Pourtant, cette maturité était un leurre, intérieurement. Il naviguait entre deux mondes, le sien, fait de baisers volés et de promesses chuchotées, et celui de Damien. Un océan de silence et de reproches contenus. Damien avait changé. Le promotion l'avait propulsé chef d'équipe. Mais le pouvoir neuf le rongeait comme un acide. Il rentrait tard, empestant le whisky et les nuits solitaires dans des bars de Pigalle. Le patron me presse pour un gros coup, une campagne anti-discrimination pour une marque de mode. Ironique? Non, lança-t-il un soir, alors qu'il partageait un plateau de fromage dans le studio exigu. Lucas, évitant son regard, murmura, c'est bien. Ça. Peut-être qu'il évolue. Damien ricana. Un son amer qui trancha l'air. Évolue? Il t'a acheté. Luc. Et moi. Je suis son chien. La vérité plana. Nu et laide. Lucas se leva, le cœur au bord des lèvres. Je t'aime, frangin. Mais arrête de me haïr pour ça. Leur dispute éclata comme un orage d'été, accusation fusant. Verre brisé. Damien hurlant, t'as trahi notre sang. Pour un vieux qui te jettera comme un Kleenex. Lucas, les larmes aux yeux. Riposta, et toi? T'as laissé papa me briser sans broncher. Damien s'effondra sur le sol, la tête entre les mains. J'ai essayé. J'ai supplié Duval de t'aider financièrement. Discrètement. Pour tes études. Pour qu'on s'en sorte. Mais il a vu en toi plus qu'un frère à sauver. Lucas pâlit. Il t'a forcé à ça? Un hochement de tête misérable. La révélation frappa comme un coup de poignard, l'amour de Duval n'était pas pur, il était entaché de dettes fraternelles. De faveurs accordées dans l'ombre. Bouleversé. Lucas rompit temporairement avec Antoine, s'enfermant dans la librairie comme un ermite. Les jours se muèrent en semaines de solitude studieuse, il dévorait Cocteau, Gide, et même des romans pulp américains sur l'amour gay à New York, imaginant une vie plus libre de l'autre côté de l'Atlantique. Duval respecta la distance. Bombardant son téléphone de messages poétiques, Paris sans toi est un poème sans rime. Reviens. Mon cœur, les étoiles filantes ne brillent que pour nous. Lucas résistait. Mais la chair est faible. Et l'âme affamée. Le point de non-retour survint lors d'une fête d'Halloween au caveau de la Huchette. Ce club jazz du quartier latin où les fantômes de Django Reinhardt dansent encore. Damien, ivre de jalousie et de Bourbon, y traîna Lucas pour se changer les idées. La salle enfumée pulsait de saxophones enragés, des masques de diables et de vampires masquaient les visages lasses des Parisiens. Duval y était. Bien sûr invité VIP. Flanqué d'une escorte de clients. Quand leurs regards se croisèrent au milieu de la piste. Le temps s'arrêta. Antoine s'approcha. Masqué en d'Artagnan. Son épée factice scintillant sous les spots. Danse avec moi. Mon mousquetaire. Lucas, hypnotisé, accepta. Leurs corps se frôlèrent au rythme du swing. Une valse interdite qui fit bouillir le sang de Damien. Observant depuis le bar. La confrontation fut inévitable. Damien surgit, arrachant Lucas de l'étreinte. Laissez mon frère tranquille. Duval. Vous avez assez pris. Antoine. Calme en surface. Répliqua d'une voix de velours, pris. J'ai donné. Damien.
ton job. L'appart de Belleville que j'ai subventionné en sous-main. Les frais de scolarité de Lucas. Tout pour votre famille dysfonctionnelle. Damien blêmit. Mais contre-attaqua, des miettes pour vos caprices. Et maintenant? Vous le corrompez? La bagarre éclata, point volant. Chaise renversée. Le chaos du club amplifiant le drame familial. Lucas? Au milieu. Hurla, arrêtez. C'est moi qui choisis. Ils finirent aux urgences de l'Hôtel-Dieu. Damien avec un arcade fendu. Duval avec une lèvre tuméfiée. Lucas? Indemne physiquement. Veilla entre les deux lits. Déchiré. Pourquoi? Demanda-t-il à Antoine dans la lueur verte des néons. Ce dernier? Pansement au front. Murmura, parce que je vous aime tous les deux. Comme une famille que je n'ai jamais eue. Plus tard. Seul avec Damien. Lucas pleura, t'as raison. C'est toxique. Son frère. La voix rauque. À voix, j'ai fouillé ses comptes. Il y a plus. Des malversations. Je vais le dénoncer. Lucas? Horrifié. Vit le piège se refermer, la trahison n'était pas seulement amoureuse, elle était criminelle. Les jours suivants furent un cauchemar bureaucratique. Damien, armé de ses preuves, alerta les autorités, évasion fiscale. Pot de vin. Tout l'arsenal du capitalisme vorace. Duval fut interrogé. Son empire chancelant sous les projecteurs des médias. Scandale au Marais, le roi de la pub impliqué dans une affaire de corruption, titraient les journaux. Lucas, pris dans la tourmente, fut cité comme témoin non pour l'amour, mais pour les prêts familiaux et qui masquaient des dessous de table. Son père, apprenant l'histoire par la presse, appela, t'as ramené la ruine sur nous. Fils de pute. Un appel que Lucas coupa. Le cœur en miettes. Au milieu du chaos. Une lettre arriva, manuscrite. Sur papier crème parfumé au vétiver. Mon cher Lucas. Si ces mots te trouvent. Sache que chaque acte était dicté par un amour fou. Pas seulement pour toi. Mais pour le garçon que tu es. Et pour le frère qui t'a protégé. Pardonne-moi. Antoine. Accompagné d'un chèque pour ses études. Et d'une clé USB contenant des aveux complets à un suicide moral. En somme. Lucas la visionna seul. Dans la librairie fermée. Les larmes coulant sur l'écran, Duval confessait tout. Implorant Damien de prendre la barre de l'agence une fois lui parti. Le haut fait culmina lors d'une confrontation finale au bureau de l'Étoile filante. Damien. Soutenu par les enquêteurs. Y attendait Duval. Lucas s'y rendit. Suppliant, ne fais pas ça. Il nous a sauvés. Mais Damien. Inflexible. Lut les charges à voix haute. Duval. Menotté mais digne. Se tourna vers Lucas, dis-lui la vérité. Mon amour. Et là. Devant les flashs des photographes. Antoine révéla tout, les faveurs n'étaient que des mensonges pour tester la loyauté de Damien, les fonds pour la famille venaient de sa poche personnelle. Motivé par une rencontre fortuite avec leur mère. Des années avant sa mort, elle l'avait aidé. Orphelin. Et il avait juré de veiller sur ses fils. Vous n'êtes pas une honte. Lucas. Vous êtes ma rédemption. Et Damien. Mon fils de cœur. La révélation figea la pièce. Damien. Le visage déformé par le choc. S'effondra en sanglots. Pourquoi n'avoir rien dit? Duval sourit tristement, l'amour vrai se tait. Parfois. Les menottes cliquetèrent. Emportant Antoine vers une cellule provisoire. Mais son regard à Lucas dit, attends-moi. L'hiver s'installa sur Paris comme un manteau de givre. Transformant la Seine en un ruban argenté et les cafés en bulles de chaleur précaire.
L'affaire Duval éclata en un scandale retentissant, les journaux People spéculèrent sur la passion triangulaire. Les tabloïds creusèrent les liens familiaux. Et les réseaux sociaux bruissèrent de théories conspirationnistes. Lucas, jeté dans l'arène médiatique malgré lui, se terra dans la librairie, refusant les interviews avec une dignité héritée de ses lectures stoïciennes. « Laissez-moi respirer », implorait-il à la réceptionniste, qui filtrait les appels comme une sentinelle. Damien, promu malgré lui à la tête intérimaire de l'agence, naviguait entre culpabilité et ambition. « J'ai tout gâché », confia-t-il à Lucas lors d'une veillée tardive au studio de Belleville. Une bouteille de Calva entre eux. La révélation d'Antoine avait fissuré son armure, les faveurs inventées n'étaient qu'un test d'amour fraternel. Les font une dette d'honneur envers leur mère. Il m'a manipulé pour me protéger. Et moi? J'ai cru que... Lucas posa une main sur son épaule. On était tous perdus. Mais il nous a aimés. À sa façon tordue. Damien hocha la tête, les yeux rougis. Pour la première fois depuis des mois. Ils rirent un rire fragile. Mais vrai. Comme un pont reconstruit sur des ruines. Leur père, ce roc érodé par les ans, fit une apparition surprise un matin de décembre. Il débarqua à la librairie. Bonnet enfoncé sur ses cheveux gris. Un bouquet de chrysanthèmes fanés à la main. « Fils » grogna-t-il. La voix éraillée par le tabac. « Lucas » derrière le comptoir. Serait dit. « Papa » Un silence pesant. Puis, j'ai lu les journaux. Ce Duval. Il a payé pour nous. Sans un mot. Comme un homme. Les mots étaient maladroits. Mais sincères, une olive branche tendue dans le no man's land de leur relation. Ils parlèrent pendant des heures. De la mort de maman. De la peur homophobe qui rongeait l'ancien ouvrier. T'es pas une honte. T'es mon sang. Lucas pleura. Libérant des années de poison. Le pardon n'effaça pas les cicatrices. Mais il les rendit supportables. Antoine. De son côté. Purgeait une peine légère au sursis conditionnel. Amende salée. Confiné dans sa villa des environs de Deauville. Lucas lui rendait visite en train. Ses trajets le long de la Normandie évoquant leur enfance balnéaire. Leur amour. Éprouvé par le feu. Renaissait plus fort, des promenades sur la plage. Main dans la main sous les embruns. Des nuits où Antoine lisait du Verlaine à voix haute. Sa voix grave enveloppant Lucas comme une couverture. « Tu m'as sauvé » murmurait ce dernier. Lové contre le torse poilu de son amant. Antoine riait doucement. « Non. C'est toi. Mon étoile filante. Tu as illuminé mes ténèbres. » Mais le drame n'était pas achevé. Damien, fouillant les archives de l'agence pour clore l'enquête, découvrit une trahison plus profonde. Duval avait, des années plus tôt, couvert une erreur fatale de Damien, un leak de données clients qui aurait pu ruiner sa carrière naissante. Au lieu de le licencier, Antoine avait absorbé le coup, payant de sa poche pour étouffer l'affaire. Pire, il avait utilisé cela pour manipuler Damien en faveur fictive. Un chantage bienveillant pour le pousser à grandir. Il m'a forgé. Avoua Damien à Lucas lors d'un dîner au Train Bleu. La brasserie somptueuse de la gare de Lyon. Mais à quel prix? J'ai failli te perdre pour ça. Lucas serra sa main. On est ensemble maintenant. C'est ce qui compte. Le vrai au fait survint au Nouvel An. Sous un ciel étoilé au Sacré-Cœur. Paris scintillait en contrebas. Feux d'artifice éclatant comme des cœurs en fusion. Damien avait organisé une réunion de famille élargie, leur père. Bourru mais présent, Lucas. Rayonnant, et Antoine. Libéré sous caution. Élégant dans un manteau de cachemire. Ils trinquèrent au champagne millésimé.
Toast maladroit masquant l'émotion. À la famille. Dit Duval. Ses yeux gris fixés sur les 3 hommes qu'il avait unis par ses sacrifices silencieux. Damien. La voix tremblante. Leva son verre, à toi. Patron. Pour tout ce que t'as fait sans un mot. T'es pas un requin. T'es un ange déguisé. Ce soir-là. Sous les marches blanches du Sacré-Cœur. Lucas et Antoine s'embrassèrent ouvertement. Pour la première fois sans peur. Damien détourna les yeux. Un sourire en coin, leur père grommela un bon. C'est pas trop tôt. Mais tapa dans le dos d'Antoine comme un vieux camarade. La ville, indifférente et magnifique, continua son ballet nocturne. Ignorant que, sur cette colline sacrée, une lignée brisée s'était recousue avec du fil d'or. Pourtant, les ombres persistaient. Lucas, dans ses écrits, explorait désormais les nuances grises de l'amour, pas le conte de fées hollywoodien, mais la réalité crue, où la passion se mêle à la douleur, la trahison à la rédemption. Un éditeur, flairant le scandale, proposa de publier ses nouvelles sous le titre Honte filante. C'est personnel, objecta Lucas. Damien, devenu mentor bienveillant, l'encouragea, raconte notre histoire. Ça guérira d'autres. Antoine, de retour à la tête de l'agence blanchie par les aveux, lança une campagne humanitaire, Amour sans frontières, finançant des refuges pour jeunes LGBTQ+ en banlieue. Lucas y participa, lisant ses textes lors d'événements. Sa voix timide gagnant en assurance. Leur relation, publique désormais, attira les curieux, un couple improbable. Le jeune écrivain et le magnate repenti. Symbole d'une France en mutation. Où l'amour gay n'était plus tabou mais célébré. Du moins dans les cercles éclairés. Mais la bique ACH car elle en était une frappa par surprise. Au printemps suivant. Lors d'une retraite à Deauville. Antoine confessa une ombre, un cancer. Diagnostiqué tardivement. Fruit des excès d'une vie trépidante. J'ai 6 mois. Peut-être 1 an. Lucas s'effondra. Le monde s'écroulant en un instant. Damien. Alerté. Rappliqua. Transformant la villa en bastion familial. Leur père. Oubliant ses préjugés. Cuisina des pot-au-feu normands, Lucas veilla les nuits. Lisant des poèmes, Damien géra les affaires avec une efficacité froide. Antoine. Amaigri mais serein. Les observa, vous êtes ma plus belle création. Les mois devinrent un conte à rebours poignant, promenade sur la plage. Rire forcé. Silence lourd. Lucas écrivit un dernier chapitre pour Antoine, une nouvelle où l'amour transcende la mort. Un pont vers l'éternité. Garde-la pour toi. Dit Antoine. Faible. Non. Pour nous tous. La fin approchait. Non en tragédie hurlante. Mais en adieu doux amer. Comme un coucher de soleil sur la Manche. L'été 2026 enveloppa Deauville d'une lumière dorée. Dernière caresse pour Antoine Duval. La villa. Perchée sur les falaises. Bruissait de souvenirs, rires d'enfants imaginaires. Murmures d'amour passé. Lucas, assis au chevet, tenait la main ridée de son amant, traçant les veines bleues comme des rivières asséchées. Raconte-moi une histoire, demanda Antoine d'une voix rauque. Ses yeux gris voilés par la morphine. Lucas obéit. Inventant un conte où un requin devenait étoile filante. Illuminant les mers sombres pour guider les âmes égarées. Damien. Dans l'embrasure. Écoutait en silence. Son costume d'affaires remplacé par un pull de laine usé. Leur père. En bas. Préparait un festin homard mayonnaise. Pomme à l'anglaise. Rituel païen pour conjurer le deuil. La mort vint paisiblement.
Au lever du soleil. Alors que les mouettes criaient leur hymne matinal. Antoine s'éteignit avec un sourire. Murmurant un merci à l'univers. Lucas hurla intérieurement. Un cri muet qui déchira son âme, Damien serra les dents. Pleurant enfin sans honte, leur père, stoïque, organisa les funérailles avec une efficacité militaire. L'enterrement, au cimetière marin de Trouville, attira une foule disparate, collègues émus, amants oubliés, journalistes repus de pathos. Lucas lut un extrait de sa nouvelle. La voix brisée mais ferme, l'amour n'est pas une possession, mais un legs. Antoine nous a légué la liberté d'aimer sans chaîne. Les semaines post-mortem furent un brouillard de formalités, testament lisant l'agence à Damien sous condition de bienfaisance. Legs à Lucas pour une fondation d'écrivains émergents. Une lettre scellée pour leur père révélant l'aide à leur mère. Il était un saint déguisé en diable. Grommela ce dernier, pliant la missive avec révérence. La famille, forgée dans le creuset du scandale et du chagrin, se recomposa, dîners hebdomadaires à Montmartre, où les rires revenaient. Timides mais authentiques. Lucas publia Honte filante. Un succès modeste mais sincère. Dédié à qui révéla nos lumières. Damien, à la tête de l'étoile filante, transforma l'agence en force du bien, campagne pro-LGBTQ+. Partenariat avec des ONG. Un virage humaniste que la presse salua comme la rédemption du Marais. Il trouva l'amour. Lui aussi un graphiste barbu du bureau. Aux yeux pétillants. Et Lucas? Lors d'un toast au Procope. Taquina, t'as copié mon style? Damien rit, non. J'ai juste appris de toi. De nous. Pour Lucas, le deuil se mua en renaissance. Il voyagea un été à New York. Inspiré par ses lectures, où les rues grouillantes et les prides enflammées lui rappelèrent que l'amour gay était un feu universel. Pas une flamme parisienne unique. De retour, il écrivit un second roman, Étoile interdite, explorant la résilience queer dans une France post-scandale. Antoine y vivait. Spectral mais vibrant. Un gardien bienveillant. Un an jour pour jour après la mort. Lucas remonta au Sacré-Cœur. Seul cette fois. Il alluma une bougie pour Antoine. Une pour Damien. Une pour leur père et une pour lui-même. Paris s'étalait en bas. Vivante et impitoyable. Un tapis de lumière où chaque âme luttait pour son éclat. On l'appelait la honte de la famille. Murmura-t-il au vent. Mais il était notre salut. Le vent emporta les mots, les rendant à la nuit. Et Lucas sourit, dans cette ville d'amour fou. Il avait trouvé le sien. Non en tragédie éternelle, mais en humanité partagée. Un legs d'amour qui brillait plus fort que les étoiles filantes.